Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün aslında bu videoyu çekmeyecektim. İkinci bölümü çekecektim Tower of Mines 3'de. Ama benim ülkemde sel oldu ve ben de bari kendime eğer ben de selin içinde olsaydım nasıl olurdum diye bir deneyeyim dedim. Ben de bunu videoda deneyeceğim. Aslında bu videoyu çekmeyecektim. Selden dolayı neyse. Ama ondan önce kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Arkadaşlar ilk önce ben easy'yi yapacağım. Sonra medium'u, sonra da bu arada ben bu oyunu çok iyi oynuyorum. Zaten sağda benim öylesine oynayayım dedim ama Gravity Coil'siz, yani gerçek dünyada zıplamalı coil'den falan yoktu. Koşmak vardı ama o kadar hızlı koşmuyorduk. O yüzden ben de normal oynuyorum böyle. Zaten amacım selden kaçmak. Yani selde olsaydı, selin içinde ben de olsaydım ne olurdu? Onu şu an tahmin etmeye çalışıyorum. Shift lock da yok. Yan yan koşma yapmaz yani öyle biri. Öyle ben. Sel olsaydı bizim evde de. Allah'tan bizim evde olmadı ama ben bir deneyeyim dedim. O yüzden normal kaçacağız böyle. Ama gözle oynanabilir, evet. Bu arada herkesten büyük gözüktüğüme bakmayın. Kamera olmuş öyle. Şu an easy başlıyor. Full diyor değil mi? Evet, full. İlla medium'a geçmeleri gerekiyor. Sanki buradan bakınca en büyük benmişim gibi görünüyorum. Ancak ben butonlara ya da basayım, ben de takıma yardım edeyim. Bir de çok zor. Burası değil. Bura değil. Geri çekil abi. Burada olabilir, bilmiyorum şu an. Ben bir şey bilmiyorum vallahi. Bura mıymış? Evet, ilk sığınağa girdik. Aslında çok kolay yani. Oyunda bir sürü harita var. En zoru 3. harita. 3. haritada çünkü çok zorlanıyorsunuz. 3. harita en zoru. Parkurlarda zorlanacağız galiba 3.'de. Bir de ben deneme videolarında böyle yaptığımda medium'lu harita anca bitirebiliyordum. Evet, öyle. Tamam, son yere geldik. Bu ikinci yer. Bu arada bu videoda küçük resim olabilir. Yani siz tıklamadan önce videoya hani yazı oluyor ya videonun kapak fotoğrafında işte. Lan, çıkamıyorum. Yes, çıktım. Böyle yapmak zorundaydım çünkü yoksa çıkmakta zorlanırdım. Buradan direkt zıplayabiliyorsun. Bu arada oyun kasabilir ama benden kasmıyor. OBS ayarlarında sorun var. Teşekkürler. Çok komik. Aa, 3 kişi kaldı. Bu kadar kolay mı ölüyordunuz gerçekten? Çabuk. Attım. Şunu da çözün. Yes. Bu kadar kolaydı. Bitmedi daha. Bu arada extreme yapmak çok zor. Extreme yapmak neden zor? Çünkü sadece tek kişi oynuyor. Yani yanınızda biri olmuyor ve ya extreme'i çok kolay yaparım ben, gravity'lim var, speed'im var diye onlar da elinizden gidiyor. Yani o kadar extreme. Bari bir sürü kişiyle oynasaydık ya. O yeter bana sadece. Gelin. O arada beklemekten sıkılıyor musunuz? Bakın mesela bu adam son yere gelmiş. Bu arada Rus gelmiş ya, neyse. Ben server'a Rus girince nedense korkuyorum çünkü
Tanıdığım YouTuber'ları neyse. Kim ya? Deval Ayşe. Deval Ayşe çık lütfen. Yok çıkmıyor. O ne ya? İsme bak. Bu arada Gravity'siz, Speed'siz falan Medium'la Hard'ı zor yaparız çünkü umutlu değilim. Yapmayın. Ama oyunda belli taktikleri yaparsak speedrun yapabiliyorsunuz. Ama tek kişi yapacaksınız. Yani herkes düğmelere basınca tabii. Şuradan. Tutturmak da zor bu arada. Yani first person oynamak da şuradan tutturmak da zor. Göremiyorsunuz arkanızı. Murder Mystery 2'de oynanmayacak first person bu. Sebep ise Murder tam arkanızdan geliyor ve siz Murder'ın arkanızdan geldiğini bilmiyorsunuz. Tam arkaya bakınca Murder size şak diye bir geçiriyor. Ondan sonra ölüyorsunuz yani. O yüzden Murder Mystery 2'de pek kullanmayın first person. Ama bu oyunda kullanabilirsiniz. Yani bu oyunda sıkıntı yok ama Murder Mystery 2'de kullanmayın sadece. Video kaç dakika olmuş? 6 dakika olmuş. Çok kolay bitiriyorum. Neyse bir kere de eğlenceli oyunlar oynarız biraz daha. Ya da single player diye bir yer daha var. Single player'da nereye kadar dayanabileceğimize bakarız en azından. Amacımız ama bir de hard da var değil mi? Bitiremeyecektik. Hop. Aa, korkuyorum. Aa, su gelmeye başlamış bile gram gram. Çıkacağız tamam. Girmiş. Şurasıymış. Oh. Aa, şu an su çok yakınımda. Tamam bitirdim. Tamam. Yine medium'a geldik. Son yer. 4 kişi kaldık. Medium'da bu kadar kişi kalmaz normalde. Çok şaşırdım. Allah yanlış bir şeylere bastım. Bastım tamam. Şunu çözemiyor musunuz ha? Hayır bunu da geçtik tamam. Arkadaşlar hard'ı yapıyoruz şimdi de. Ya şunu kapat, bu gereksiz bir şey. Süre geçtikten sonra da kendisi kapanıyor aslında ama şu an 2 kişi girmiş buna, o kadar yani. Baksanıza full 2 kişi sadece. Çünkü herkes izle sürekli böyle win win kasıyor, gravitil alıyor. Yani gravitil alanlar zaten hard ve medium'lara giren kişiler ama gravitil almak için herkes easy'ye giriyor ve easy'nin kolay olduğunu düşündükleri için de win kasıyorlar bu list sıralamaya girmek için. Mesela Lucas belki ilk başlarda easy'ye gire win kasmıştır. Sonra ona kolay geldiği için medium'larda kasmaya başlamıştır tahminimce. Öyle yani. Ve zaten oyunun neyse o zaman ben bekleyeyim ve sonra geleyim. Sonra tekrardan videoya ederiz. Arkadaşlar sonunda bitti. Neyse. Fail diye birisi var. Bu girsin. Aras da girdi. Türk mü bu acaba? Türk olabilir. İşte bundan bahsediyordum. Hem su hızlı yükseldiği için burada da bitirmek zor oluyor. O yüzden herkes easy veya medium'a giriyor. Yani hard'a giren maksimum hard'a giren herkesi en fazla bir kere gördüm. Bir daha da görmedim. Ama az önceki Lucas'ta 606 win'i varmış yani. Yani çok pro adam. Bu oyunda aslında herkes pro da neyse. Yani adamla giren zaten kazanıyor direkt. Tabi ölmezse. Hadi gir bekletme. Şöyle. Hadi gel.
Şu butona basacağım direkt. Hadi şuradan şöyle yapacaksın. Sonra butona bastık artık. Kapı açıl. O kapıyı açan butondu. İşte bundan bahsediyorum. Hayır, bir kişi öldü. Sadece bir kişi kaldım arkadaşlar. Yani bir kişi kalınca zor oluyor. Şimdi şurayı açtık da çıkabilsek. Ha, çıktık. Şurada buton. Oyunu tek başınıza yapmanız için artık oyunu ezbere bilmeniz gerekiyor yani. Her haritadaki butonlar nerede? Onların hepsini bilmeniz gerekiyor. Aa, öldüm. Neyse. Arkadaşlar neyse, ben bir daha yapayım ondan sonra. Videoya tekrardan başlarım. Arkadaşlar girdim. Ama bu arada da yanlışlıkla. Ben bunu açarak oynarken daha kolay oluyor lan. Önceki denemelerimde bunu açmayarak oynamıştım yani first person'ı ve hiç de kolay olmadı. Lan. Ya üf. Neyse arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bir kere de şeye girelim. Nereden giriliyordu? Ha. Trading diye bir yer var. Oradan girin bir. Normalde burada mini games yapıyorsunuz ama neyse. Burada mini game'ler var. Eğer eğlenmek istiyorsanız, mesela bu sondaki yerde eğlenmek istiyorsanız point kasa kasa oynarsınız. Yani burası eğlence yeri, rahatlama yeri gibi bir yer. Buradan çıkalım. İşte buradan da Extreme'e girebiliyorsunuz. Single player'da sadece tek kişi oynayabiliyorsunuz. Ne arkadaşınız sizinle girebiliyor? Pratik. Endless. Birinci room böyle rastgele seçtim. İkinci room böyle rastgele seçtim. Üçüncü room'u da böyle rastgele seçtim işte. Aa, öyle değilmiş, neyse. O zaman ben böyle rastgele üçüncü room'u seçeyim bir. Hah, şöyle. Bunda tek başınıza oynuyorsunuz. Yani Gravity Coil de alamıyorsunuz galiba bunda. Yani tek başınıza. Ne arkadaşınız giriyor ne de şeyiniz ya. Ne Roblox'ta tanımadığınız arkadaşlarınızdan eklediğiniz arkadaşlarınızdan biri giriyor. Ne yabancı giriyor ya da arkadaşınız giriyor. Yani hiç kimse giremiyor diyebiliriz. Onu açmıştım. Öldüm. Neyse. O zaman burada videoyu bitirelim. Eğer daha fazla Float Escape istiyorsanız, ben öyle diyorum, neyse. Kanalıma abone olup like atıp bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Büyük ihtimalle bu videonun kapak fotoğrafı olur. Yani dediğim küçük resim. Yani mesela her bir YouTuber'da gördüğünüzde benim gibi olmuyor videoyu, fotoğrafları. Yani ne olduğunu anlayabiliyorsunuz. Onun gibi bir şey olur tahminimce, neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.